Ia tal tonu e a vere nei tū la veia lo leo fai masui o le Kalesia Newtown. Ia i Brisbane i Queensland i Australia. E whaasoa toile nei whai ngā lotu o nei tū la fiafi ia tātou sauni atu mo le sapati. Ia ona ua le mawhaina whaatau no uina o na tū la whono le mālo. Ia ua le mawhaina whaatau no uina i se whai ngā lotu i se tonu o le tātou ainga. Ia whaapei o te loa o le o toi pōse lilo. Ia ua wha mana vaina i le atuanga ruenga lana uauna pāsa ta ala ma nei mai ese. Ia peitai o te tono Newtown o lo whaapena na ngā rulue ai. Ma pono noua whai a siona ainga. Ngā rulue mar whaamarosi. Ia i ringa ruenga le atua whaapea na iaia Siona tua a, siona tina ia malai. Ia whaapea fo sunga le toi ina ia loau. Sidi mar whalitua ia vai. Ia whaapea fo ia sunga le toi ina ia vena mar whalitua ia asu. Mar whanau. Ia whaapea fo ia le whalitua ia eseta. Mana i onalo. Whaapea fo ia le tua ia vai tupu. Ia walo fo i whanau. Ia pea o le mafuanga na le ua tā pena masau ni tuai fo isa whai ngā lotu whapitoa. Whapitoa lava mo le tātou ainga. Whaanoa noa le ni tū la fiafi. Ai tele tonu fo i olo o whapena fo i o na mai moa mai nisi o ainga. Ia nai o na uso o na tua whawhine. Tonu nisi New Zealand. Ia Merponi po Samoa. Ia whaatalo whati e te o tō umalava. I le nei tū la fiafi. Ia le ngata fo i nae whaataro whatua i le ana ona taitai. Pasa misa uruao mataia. Whatua ia ema, whaapea fo ia pasa langolango le vai mar whatua ia whaapea fo ia le tātou matanga ruenga. Le ngata mai kenese. Ia isi pā ia lava le whale iwa. Ia i te tonu Brisbane. Whaataro whatua i te oto umalava ni tūla fiafi. Ia aere ia mataina ia le tātou sauninga. Ia te roa lau taitaina i tātou le talo. Ia nā mataina ni tūla. Fiafi o vailo mātou ta mā. E reo se teimi whai ngōwhia nei o mātou tangata. Pei ta e mātou te re, te i fo i mātou te re atotu vale. O na o me tutupu mai a wā o mātou whaitau ma o mātou ilo o mātou whaalongo. I upu whaapitoa la wafio. Ia e iri teimi. E whaapena ina whaamalo loina i mātou mai ngā ruenga whita. Pei tai o re whea aue sido na tāua. Ia mātou whaapeo lau au auna. Wa malo lo wa mai ana tuina atu o lona ola. E tau tuaila wafio ma lau ngā ruenga. Whaamanuia le tua whaamaise ra nganga lau wafio whaamawhanawhana. E ala la wafionga pa ia la mātou mole mawina. I ai ngai tuitere mai tū taulangi, i ngā lua, wō me māsani. A veo se whaamnianga la wafionga pa ia rini a fiafi whaamanuia, o na o Yesu. Amen. Ia o te loa la langi na mai tātou vi inga mua mua, na mataina leo le tātou sauninga rini a fiafi. Emmanuel,
Yo vai o mātou sauni, mātou te whaalongolongo i lawa fionga pa ia re ni tūla fiafi. Mātou te ole atua nganga pa ia ina ia launga ina i lawa fio. Whapere nei ve inga e te tausia te i mātou i te mi uma. Te imi o whaingatā, te imi o tinga. O te mina le atua mātou te langana ina re pa i mai o lawa fio. A nganga wha mei senga le atua ia pa ia tuirunga o ainga. Ia whaapea lau ainga i la le nganga. Whaapea nā le atua na iai o lau wha mei senga ma lau wha ma whanwhananga ia te i mātou uma. Ona o Yesu. Amen. O le whiau o whirwhiria ni tūla whiawhi, wa whautuina, wa o tau le tau ale nei. I have fought a good fight. Wa o le whaumanga le mau. Ai ese le tau o le mau nei. Wa mai le mau o tau ale nei, wa iu e te au tau sinionga, wa tau whire upu o le whaatua tua. Te whaumā tua le whaipo e valu malon whaipo e hiva i steine. Ala o mai ana le lenga lava le mua le ese le taua. Ua o tau le tau ale nei. Ai se ara ina taua ia le fo i vaianga o ma fau i le apostolo Paulo. Nai loe Paulo le taua le tauina. O le taua le nei e nisi tangata e mana tuifo. O le taua leanga. Ai ele te mea o mai maftianga, ele te mea o mai tinga, ele te mea e sou wai le vasa, ele te mea o hangi ai ia fisanga, hangi ele matangi ma losi. Ele te mea lulu ina ai la tātou whaatua tua. Ele te mea tātou te manaki fai whaapeifo, e se ua leanga le taua. Au te mana ina i ei loa le mafuanga nā lai o le tari tonu apostolo. O le taua lea le taua le lei. Ai sea reina le lei le taua. O na i loa mamao le apostolo Paulo. Le fai unga le taua. A fai e te iloa le fai unga le taua. Pe te iloa le fai unga o se mea por fai unga le taua e te iloa e te manu malo. Po le ar figa tātiu e te iloa te manu malo. E te langona ina fia. E te fai unga ina le taua le lei. Ai sea na iloa le apostolo Paulo. O dictate le atua. O tūlanga le taua. Rau inga dictate le atua, whaatontonu mai le atua, tūlanga le taua, mai lona amatanga, se o lava i lona whaiunga. Ale mea fo i nāu te tonu, na matua i marama lama i lana au auna. Na matua i marama lama i o lana au auna. Le sunga ia pasta, ta ala mana i matu. Iese, na marama lama i le vahanga nea. O te rofo ia au la ngā rurui whaatasi mar whalatua ia susitina mar whanau. Na la mana malama whaatasi i ni unga le taua. Na la mana malama e iri taimi. E iri taimi motu sia ere maftanga. E iri taimi ai na la mana malama matalia o na la ilo. E ori unga le taua. E manu malo. E le tō mau pēa se tangata. E rei se tangata e tō whaamaunga. Ai ese le tāua le teimi whaamana, nama i le tua unga ruenga. A ua e manu malo. Whaapena fo i la e se langona i le neitu la afiafi. O whaamana vaina le tua unga ruenga la una le tua. A ua mawhai e pasa ta alan whaapeifo. I have fought a good fight. Wa o tau, le taua i le rei. Aisha, nei loa eia. Ma mauti nore lei. O le atua e pule i mea uma. E whaela uto le tusio i seia e fasa fulu ma le ono anon whai upa se fulu. Wa mai o whaali talu mai amatanga. O me muni muni. Na whaali mai talu amatanga. O me muni muni. Mai lo whai ane. E tūla o pule. A inga e pule le atua. Ele pule se foma, ele pule se lotu, ele pule se fiau, ele pule se tangata, po le alo wa lofa i fea. E pule le tua. A ona tāle te inga le tua. Na te iloa lona amatanga. E olava na te kantoringa. Ma whaatonu mai rei unga o se mea. Mana fia lana au auna. Te talitonu na matuai. Ma niele loto taala, pasa taala. Whaatase mai whina ngalo o sion to olua, susitina, ma le la whana. Na fia, aisea.
e lori unga le taua. A tono e le whaatasi e le teime wala ai, e le teime tu sei nai ona mata uti o le oti. A ua manu malo Yesu le oti. Vai upo le apostolo, pero whawhitangan, le oti o whai no tui. Le tonga maua e whea iai lau manu malo o momoko nita sumalima, o whea iai. Manu malo Isaia e pole le atua. Kwa mai le upo le prefecto Isaia, o te whaia fwoi mea uma, o te loto iai. O se le fia le atua le ngase o lana au auna. Te loere I umi atu si te mina malanga mai lana au auna, whai mato combine o mato le kiona I Kingswood. Saia sau mai a lau ngai. Na mato wa ia olona mawhatia, a olona loto sa tau tua ai. Tau tua ma le loto maria I le atua. Tau tua ma le foi. I ona ngase, a sa tau tua. A whamere upo na fionga le atua. E tūrupo le atua, na te whaia foi mea loto. O re whina ngalo le atua, o te mea malo lo ila na uauna. A muia taala I misi I le mafutanga. A muia I ala lewa ai me sida no whaingita le ala a matanta to ui ai. Me sida no whaingita le nei soifuanga. O mai isa ia whātasi foi poe wha. O ai ea ua ia saunia mana whaia. O ai na saunia mea lava mai. Na saunia I le atua. Na ia saunia mai tupulanga talu mai amatanga. Ta pena mai o e mau talu mai amatanga. O te manatua au tau vai mai I le fusio mumule. Fusio mumule o le ata o le tia mai. Urua I tia mai le awhiwa se lau varu sumarwha. Sa iei tia mai umasai ai. To lima teine lu suma leono tama. Iari. O le na matua I le tia mai na. O yese. Le tua a pasa taana. Sa I le tamai a yese. O au sa uwi I le tia mai na le varu wha. O ie matua. O au le wi. So na mato mafuta I le loto fo ni tamana o ia tia mai sa malanga mai sa mo sa le tia mai. O na loto nau fi avatu moringa duenga. Na fo ina e fa nau mai ai ma tupu mai ai o alo fa nau. E le pala ai. Tu ina to fo o lato loto, mo lato ola. Mo le atua malanga duenga. A ma fo faui ina ufinga duenga, fai fi au. O te rei lopo I ese whaifi au le tuto o tasi. Sa oi to tonu o le tia e mai o la tutua a o le tamapo o le politina. O te rei lopo ese tasi. Au taala. Tia e mai lun tama. Whapena foi son tina. Fitus fulu tausanga tina ia malai a le tia mai New Zealand. So o ina e te iloa mai ai. Ia tangata. Tupunga mai ai toa. Tupunga mai ai tangata ia. Whapena iri whalitua ia vesi. Whalitua o le autostusia nga ruenga o. Whananau mai ai tangata ia. E lai whanau mai ai toa leo pasa taala. Ai nei loa mai le tua. Mai le amatanga. Aisha, e sida fia le tua le amatanga. Mai lona fai unga malitu se iopo e valu fai upo e fitu. E se le tawa le mau, nei whamai. E ui lawa inai titi I lau amatanga. Ai matua whaateleina lo I unga. O le whamatalanga apiritati. Le uo iopo. E na ua whautua ma avene whautua ngā ia iopo. Na ia whai atua iopo. O le atua. O le alau whanau. O le alau bea e tupu ai whai pule le atua. Ai au te mara e tau te o iopo. E ui lawa inai titi lau amatanga. Ai matua whaateleina le atua lowi unga. Nai loa I pasata ala le tāua. E re o le amatanga. A le whai unga me sino no tāua. E whaila moni maule tu sio whaila unga mta upe fitu. Alo no whai upe valu. E siri ona le lei o le unga o se mea. E lona amatanga. Na sira fia poto Solomon. O I se siri atu lona tamai nai le o Solomon. Ma whaana leina na fia apostolo Paulo.
Ma ia whaingoina le taua le lau ingoanga, le taua whinaunga mohola o tangata. Whaingoina le taua, a o le taua i le lei a good battle, a good fight. E le se taua leanga. Ai le tatu i roa tele ru inga no iei Paulo. Tongi maa, awer whalpui sasa, ta wemu i tangata, whiangu i tangata, so ha i le tangata whasioti, a mai rupo Paulo, se o le taua, se la vale le lei o le taua. Ta wha matala i le, pasa ta ala i lana sau i lana lau. Nai teimi fo ina sau fo i lau ngan tanga ruenga, mai a wha matala i nai. E le wha ingo whiera ruenga. A e se lona sua mani e. Ai sea, na ia i loa le taui, le whai unga. Awa te popole le mea lo o tupu ne, a wha pia pole hale mene, teimi ne o maua na wanoa. Vai lo mawhitanga mane atua. Ai sea, e sini atu le whai unga o se mea, nai reo rana amatanga. Pea no wha amatala ina atu le, amatalanga o nei o tau mātua. A whaalongolongo mai te whanau. Tamai a Yese, Malitina ia Malai. A whaalongolongo mai whanau. Ma whanau e whanau tupulanga. Te ropo o tupulanga e wha. E iei toha. Am ia le manawa. Se tulo. O manawa o toha na whanau mai. Ele toha nei. E o sangata pala ai. E o sangata e loto vai. E ui e tingana uianga iai ana wha malosi. E ua ho o la vai leoti. O tau la ma wha malosi mo ringa ruenga le tua. No wha amonia leo upore a tā vita ina uatangi. No maliu saulo marana o nā tali i le maunga ki le poa. A we ua mariri utoa. Wa mau wai a upenga o le taua. Aisia, ono o le tangata o le toa. E le ngata o ta ala o le toa ma whanau mai toa. E te tele o la to loto mo ringa ruenga le atua. A vimalitu se salamo e se laulua fitu fa ipo e lua. E le au ngai te o tōna tūla i le te au lava. Ma wha atu ai o na mānawa. Ma ai le me ai o le tīngā. E le teime ma whati ai. E le teime tīngāi. Na whamai le whaapea o na avatu eia, le moe ilana pele. I gave my beloved sleep. E whaingoina i le atua tangata, e tu inatu lona loto molona hola i le atua. Whaingoina i le atua, o lana pele. Amu ia au tōra ainga o sai se. To te whananau mai ni toa. O pele ale atua. Amu ia foi o tau lea ua moe atu ma malolo atu, le tasi foi toa e tu lai mai tono o tau ainga. Pasa taala ma nei mai ese, o le pele ale atua. O le pele ale atua. E tawa i le atua, o le toa ale atua. Pau se toa. To lai mai si toa. Tele toa i tono toa ainga, aisa, o le ainga o toa. Tangata te tele o lato loto. E ngata o mātua le tia mai, e whai sona uso, sunga i alavea, naru whai le tia mai, o tangata to toa. E ua malo o lo, pasa taala taalofa. Ala na whi au mo e, na mita mitai, le lei o le taua. O i si toa, tūlai mai. Ia ini se mwhaina wha apeifo, o a ore pele ale atua. Ma le tusi o malaki e tolu wha ipa e sumo le fitu, o le si ese le tāua le ama ufa mai, e whai fo ina atou, ma o loa tāua. O le tangata e matau i le atua, o le tangata e ofolo na so i fua le atua, o le tangata e apatulo na ola ato to mo le atua, e whai ngoe le atua, o loa tāua, sa manu po e lengi o sekula, longo inga a private property. E le mawhaina paise se ola whale oti. Mai upo na whengare tu, amu ia e whaatua tua, wai ui na oti, e ola pea. Ola pea. Pasa taala. Nai moe.
Ai sea, o me rupo Yesu le o lai moe. Whaatari le aso. E a fio mai a Yesu. O ia le ngata o le toa, o ia o le pere le atua. A o ia fo i o le oloa taua. God's private property. Mata ele fi ave oi. Ma oloa taua le atua. Le tatu te lo umala, a la tu se mea fo idea, a o lo tu mai ele private property, ele mfaina la tu e sopo ia, aisa, e te aru lo tonu a trespass. Winga wa ida ia al tangata, ave o le tu la fono. Fa pena le sila le atua, ia na au. Tal tonu fo ila. E fa pena fo ida au na le atua, pasa taala. Ave o ia, ma property fa pi toa la va le atua. Se e se le tawa, o le soifuanga ma le o langa o le tangata tu ina tu mo le atua. Tal tonu fo i te tauna avea mitanga o ainga. Le tau lupe fa alele le ua moe, a na moe la fo manu malo. E pewe sfururua fa i poelua, ma ia vava ai atu ia Yesu o le na te taitaina ma le na te whaatotoina, le whaatotua o le no said sa tauro. O le tau e tau o le mau lea, le whapretania fa mai le mau. But look unto Jesus, the author and finisher of our faith. A li riula ye, longa ia fo ninga mai, o le author o ia na te tusia le talaanga o tātou o langa. And finisher, o e pule fo ile atua, le te me umai. O a fo ile fa mai tumpol, i se ia, e tō le pule a Iova. E pule le atua le te me amata i se mea, ma le te me umai. Af mai le upor poto, e sili atu le fai ungo se mea, na i leo le amatanga se mea. A o tusi la le talaanga a pasa taala, ma nei mai yese le atua. Is the author tusia. Ma tuaf mai tusia o mate e suma le rua. Mai so se mea tatu fai ala tusia angeru. Mea u malama. E ifo le tusia o malaki, ifo me le tusia ingoa o toa. O e mata tau i le tua tusia o lato ingoa. Tusia le ta maa moe. Tusia le ola. O fa apea nana tusia i le ingoa le au na le atua. Lea o tu ule penia le atua. O tāle te mea le atua e wha amalo o loa i lana au. Is the author and finisher o na lo na wha atua na ia manu ai. Ai oe. A o tusia le atua, tusia le tala anga lo o langa. Ma tusi pea. Mata a wha pea o mai leo tia te oe. O lea se legacy e te livinga. Te roa moe atui. Moe atui malai le te mai a Yese. Na tula i mai o whanau, ma whanau o lana whanau. E tau a veina lana legacy. Whapena fo i la pasa taala. Lea ua moe. Ai mana o mea fo i nisio ana whanau. Ma i lato e tuponga mai ma ainga. Oso, tua whawhina mai lato. E tau a veina le legacy o le ainga. Aisa o le ainga o toa. Le ainga o tangata i pele i le atua. O le ainga tupunga mai oe a vea ma o loa taua. Mo le atua. No whai ua te le mau sa tatou amata mai ai. Mo nuarti mo te om tau pe wha. Non whai poe fitu, valu, mareiva. Lau whai tau uma tua le mau. O tau ale lei. O hi o ia tau tau sinionga. O tau whire upor whatua tua. Nai loa au na le atua, le lei o le nei taua. Ma whaahi ua i le mea na tau sinio ila na kou. Aisia, o le ale mea tau te whaia. A whai au noa i tātou te le mawina le langi. Mo mai mau. O siri lo tātou mālai ai tangata o la malaba. Le neu te uina moa ure pale la mea tonu e fo ina mea tau i le alavase le ri i whamsino a mea tonu. E le ngata fo ia te o i lātou umalava i fia i lona whaari mai. Ainga whaanoa, ainga ngalua. Tu te tele mai tu taulangi, wo mai masani, le ngata ainga, pasa taala. Whalitua ia susitina, ma se whanau. Le ainga i tono Newtown, le ainga i whea, le ngata ainga tino, ainga i lale anganga. O le pale le na mai, le awa ave le tua. Ese le tau ore mau, whamai, o fōa ina mai le tau.
I lea lava haso e reri. Rongo inga, wa guarantee le pale. E reo se pale, le pale e te oti loa. O ina rola, le wa guarantee le pale la una le tua. Ma liu a o lai toa. Ma liu a o lai finau. Ma liu a o vea ma pele. Ma liu a o vea ma o loa taua. E rei ma fai e se mea nei lau langi na whaatauina lona ola tautua. Mo le atua. O a whea lai, whaidoa iai, na whamairolo le mau, e le ngata whai a tiau. A o i lato umalawa o e fia i lona whaari mai. Ainga, e reo toi mamao a whaari mai Yesu. La moe lana u auna. Whaatari re na aso. Whaari mai Yesu. Wha moe moe ngana. O tal tono le loto fo ina la u auna ya pasa taala. Ana mawhai na to e langona lona leo. Ana mawhai na to e watu se fe aua ta ala mo lona ainga. O le fe au ta pena lo ainga. Ta pena. Ia le leilo mafutanga ma le atua. Sa unia lo ainga. Wa le to e mamao le aso. Ai a fio mai le atua. Tu mau mo le upumoni. Aua tu te whaatauina tau ngō whiere upo moni a le atua. Whaatu mauina. Tu mauai. Se ia o le aso. E a fio mai a Yesu. Ia la tuina atu le whanau. Ia langina mai le pese. Ia ta masani o na ia le pese le tuis pese e peita ia le pese ne or whanau no ta inga. Ina ia Yese wala au. Te wala au pasa taala, o le toi langona ina lona leo, a ven nei pese na ia wala au mai ni tō e tula i mai tono lona ai, tau tua ina le atua, ia la langina le whana. Follow
Ainga. A whai o e whaalongolongo mai te whanau o Iese mamalai. Oso ma tua whawhine ma whanau ma whanau. A pasa ta ala ma anei ma Iese. Tui lola na wala aulea mo o taurene i tula afi afi. Lalo sa tau e te manu malo ai. Tu atu lo wola. Tu atu lo wola o e moa na wanoa. O te whaatani. Ia lua le leima le atua le nei afi afi. Amu ia le toa ua moe, amu ia le pele le atua, amu ia le oloa ta ua le atua. O malo loe whaatari le aso e fio me Yesu. Arfe au ai aoe. Mato e sau. Avelo wola mo le atua a moa le wanoa. Moe le toa. Ai tu lai mai sisi toa e tau o veina. Yo vai lo mato tamale lo a fio le. Ni ala wala o fio. Whaftai mo le nia wanoa o mato maua. E ui le tua na mato vai o mato o i teimi o whingatā. Ma tu la fono le nei atunu o mato i ai o whawhingatā na mato mafuta mana i o mato a inga la ofitia le ao o pongisa. A mato te le atu le atua ina ia i le wha mai senga la o fio. Ia i le wha ma farfaranga na ua na o la o fio le atua e mawhaina. Av esea. Le ao pongisa la ofitia i le mato a inga. Le ngatai a inga le tino e whaapea a inga i la le nganga. Na mato o le atu le atua a lofangia le tina matua ia malai. Fo ia te ia le atua le malosi ma le lotu tele wha ma whanwhananga la wafio. Ai siri le atua le whanatua ia susitina masiana whana. Whaapea le atua oso matua whawhinia pasa taala. Mo lato whanau ma whanau o lato whanau. Alofa le tua wha manatu te ila tō lewa moe nei toha o lana whi au maratoi whala au. Se tasi tū lai atu ia sisi runga le tanga vai. Wa leo toi mamao le asoa e toi e fio mai. Wha manuia whai te tono lo a inga i lana nganga. Ai meise te tono si o mātou e Karesia i Newtown. Ia i le tua lo wanga le nei. Fusia i mātou le alofa marwharwhani. Whamangalo mai mātou mea o mātou se se ai. Ai avi ia pēr oe le atua. Ia avi ia pēr oe whaavavau e whaavau lava. Amen. Pastala, ia moe fide mu. Moe fide mu a ao Yesu. Tato toi whira i raso toi tu. Amen.